Komandu Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste desloka membru 200 ba munisípiu hodi reforsa seguransa ba eleisaun prezidensiál ne'ebé sei realiza iha loron 19 fulan Marsu tinan ne'e. Serimónia deslokasaun ne'e hala'o iha Kuartél Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, Caicoli, Dili, kinta-feira semana ne'e. Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Faustino da Costa hateten, serimónia deslokasaun ne'e atu responde komandu munisípiu sira ne'ebé sempre hato'o katak menus rekursu atu desloka ba sentru votasaun sira. Tempu ida ohin, serimónia ida ne'ebé Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste halo para atu bele sai hanesan resposta ida husi komandu nian ba komandu munisípiu sira ne'ebé sira sempre hato'o katak ami-nia rekursu la sufisiente para atu koloka sentru votasaun sira hotu. Ne'ebé objetivu ida ohin dala ida tan mak ida-ne'e, responde nesesidades, propostas balu ne'ebé komandante munisípiu sira husu para ita bele apoiu tan. Agora apoiu ne'e mai husi ne'ebé? Ho Kuartél Jerál rasik, Akademia da Polísia ka Sentru Formasaun da Polísia, no unidades balu, ke unidade hirak ne'e ita apoiu no koloka hotu, nomeia hodi tau ba iha munisípiu sira ne'ebé nesesita tan rekursus umanus iha munisípiu sira. Objetivu atu koloka membru sira ne'ebé apoiu ne'e ba iha sentru votasaun sira hotu. Hotu hatene, eleisaun tinan ne'e sentru votasaun sira aumenta númeru ida ne'ebé boot ba 1200. Ne'e iha rai-laran. Ne'ebé ita-nia membru sira-ne'e mós presiza aumenta. Tanba ne'e mak ita halo serimónia ida-ne'e, dala ida tan, hodi reforsa komandu munisípiu sira no hahú ohin membru sira-ne'e submete direta ba komandante munisípiu sira ne'ebé sira koloka ba. Komandante munisípiu sira mak sei jere, tau sira iha sentru votasaun ida ne'ebé, iha eskuadra ida ne'ebé, ne'e iha munisípiu mak sei haree. Hanesan ha'u-nia intervensaun ohin hato'o katak PNTL ne'e instituisaun Estadu ida ne'ebé konstrui iha Konstituisaun. Hanesan mós festa demokrasia ida-ne'e, tuir ita-nia Konstituisaun, tantu mós lei sira seluk. Ne'ebé tempu para atu bele implementa lei hirak-ne'e. Maka komandu sempre husu, tantu ida ne'ebé ba apoiu, tantu sira ne'ebé iha territóriu nasionál tomak. Sira tenke hatudu nafatin katak sira membru PNTL ne'ebé imparsiál, la haree ba kór, rasa, étniku, relijiaun, no mós klase sosiál, klase ekonomia. Ne'ebé sira bá hala'o servisu ida-ne'e. Tanba ne'e, Kuartél Jerál inklui unidade sira nomeia membru balun hodi koloka sira ba munisípiu hotu. Komandante ne'e mós hatutan, membru hirak ne'ebé koloka mak hanesan Unidade Polísia Marítima, Unidade Patrullamentu Fronteira, Unidade Espesiál Polísia, inklui Komandu Jerál 200. Tanba tinan ne'e sentru votasaun aumenta númeru ne'ebé boot ba 1200, presiza aumenta membru polísia hodi halo seguransa ba munisípiu. Entretantu, kada munisípiu sei desloka membru depende ba nesesidade munisípiu. Balun hetan apoiu 20, balun lima, balun to'o kedas 40. Membru PNTL hirak ne'e sei remata misaun iha munisípiu bainhira Tribunál Rekursu fó sai ona rezultadu eleisaun prezidensiál tinan 2022. Nia husu ba membru sira ne'ebé servisu iha terrenu atu servisu imparsiál. Reportajen Dirce da Cruz, Televizaun Timor Post.